Greek and Chinese youth created a bridge of friendship and cooperation between the two countries on Sunday during a joint event held in Piraeus and Beijing. Students of the Athens School of Ancient Greek, Elleniki Agogi, and the Beijing High School, Beijing Academy, met through video link and recited excerpts of works of ancient Greek and Chinese philosophers from the original texts. Το ΔΕΗ παράμενων εσθλών, είπα τον έρχεται παντίβρωτον. 有善柔，有偏佞，损矣。二、劳动。中国南宋范成大，40田园杂兴. Οι χειμερινοί Ολυμπιακοί Αγώνες στο Πεκίνο, που έρχονται σε λίγες εβδομάδες, είναι μια καλή ευκαιρία να θυμηθούμε την μεγάλη συμπόρευση των δύο μεγάλων πολιτισμών. Κάθε διοργάνωση στην Κίνα στέφεται με επιτυχία και νομίζω ότι το ίδιο συμβεί και την επόμενη χρονιά, παρά τις δυσκολίες της πανδημίας. 我们一起向未来祝福中国，祝福北京。